Oh Is that a frost drop? You will not be happy to see us Oh Presto sarà molto felice di vederci Die you idiot Die for the crime of being an idiot Chiapa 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 oh my goodness right in your ass troll oh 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 Raya è il tuo primo troll con noi, come ti è sembrata l'esperienza?